Ole, słońce z nim pi. Harry, no o to! Poznał to twoje okolo bałona. Tak dáme, Amaro Kier. Amaro Kier. Ole, tu się postacie na ole. Ej, spójrz, niko, szacuję, ja nie wiem, co to będzie, dżunga, staro. Daj sobie spokój, na EBS. A teraz te dam na YouTube. Ja to widziałam humor! Mam do Witomona. Jedzie. Wygląda jak komedii, o chujeja! I do Pepku. Do Pepku teraz. Jaj! Ja was kameruję! Teď mě snímaj. Ale ještě dolů. Ne, tu more, ne. Lep. Martino! Tam dolů si Martino! Proč? Proč? 560 more, jaj. Klidně po benzín. Co to mi to taky nerví. Hej, tak ja już sam na prairku, nie robię choro, tu żebyś i mały. Ženu moju sve. Hej, mi to nerví. A samo prairku mačaje. Hej, ambe se maže. Ma prairku, nie wiem mu. Ako mi lubiš mal do píska, že by si mal. Ale ma, jedynie Mika! Co? Kdyby jebáně Míšu skáralo, to ty píska. Ja to na internet! Starajme mi píska, to já zbám. Na kerfaerona. Co tu, Míšu, spalovec? Harry! To daj se nám fotku, jít. Manem! Ja Nerad se mi kelčík Cielku mój! Cielku, ale tak się mi. Jedynie moja Nikola. Jedynie moja Nikolka. Jedynie moja Nikolka. Wybiorę słonik, ne, zacznij mu to. Jedynie mój żywot! Just my Nikola. Hej, jedině můj haus. Jedynie moje krasne oči. Mirku, to imaš. A jedynie moje meno. Je, Magdalena. Minula včera meniny. To more. Dobra ulica. Hej. Stan, more. Do Garanie byś szła, oryginał, tam na wysoką. Tam za Bobą szła. Powiedziałby ci ciuciu. Co to znaczy, że szukać robię? Ale to było. Ja i czekam, kiedy akurat był chudorowy system. Zapadł w tym, nie? Tam my znamy jakiś nasłonik. Nasłoniowałbyś. Dam siaru. Jezus, no dobre. No, to już takie Teraz fety. i burro No, to już fety. Nie. Ja już brala more minula, co Roman mi dał, a Erik. Roman mi dał. Ważnie. Co? Proč? To tu nie? Spójrz, to by się... Fuj, Jezus, takie To by nas nie predichał.